Christmas hte seng ai ga baw ni hpe anhte rau sha jawm myit mang mat wa na lam mung nga ai hku re. Anhte lai wa sai bat gaw, Christmas a kyu hpyi, The Prayer of Christmas, ndai hpe anhte ni rau sha jawm myit mang lai wa sai re. Anhte kyu hpyi ngu ai shaloi, Mari gaw anhte yawng hkra a kasi ningli tai ai, kyu hpyi ai lam hta e kasi ningli tai ai, model of prayer, langai mi hku na mung anhte rau sha jawm myit mang hkam la lai wa sai re. Ndai kyu hpyi ai ngu ai shaloi gaw, anhte kalang lang anhte ra ai hpe tsun dan ai, shadu ai. Anhte Chyum laika hta tsun, anhte pyi de n hpyi kaw na Karai Kasang gaw chye nga chyalu rai nga ai. Anhte kyu hpyi ai ngu gaw, anhte ni Mari kaw na hpa baw sharin la lu ai ta, nga yang, Karai Kasang a ra sharawng awng ai lam hpe anhte gaw chye na na matu tam ai lam rai nga ai. Anhte sak hkrung lam hta Karai Kasang gaw anhte hpe aten shagu chyeju jaw ya lam madun nga ai. Rai timung, anhte dai gaw hpa baw ta ngu hpe chye na na matu, anhte kyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang hpe san ai, tam ai. Dai kyu hpyi shaloi Karai Kasang a anhte hpe lam woi ya lam hpe, Karai Kasang a ra sharawng awng ai lam hpe anhte chye shaloi, dai hpe hkan lu na matu anhte gaw yin la ai hte Karai Kasang kaw na n-gun hpyi ai. Mari kyu hpyi shaloi gaw, galaw ra, wora galaw ra rit, ndai galaw ra rit nna, let it be. Nang dai hku myit ra ai lam rai yang gaw, rai u ga, nga na yin la ai, obedient, yin la lu na, galaw lu na matu, anhte n-gun atsam, Karai Kasang myit ra kaw hpyi ai lam rai nga ai. Ya dai ni gaw ga baw lahkawng hku na Christmas hte seng ai, the light of Christmas, Christmas a nhtoi. Anhte Christmas ta du wa yang, Myit ma ni hte rau tsun lai wa sai hte maren, anhte nhtoi shara shagu mu ai. Lam ni htoi, anhte a nga ai, anhte neighborhood ni htoi, anhte Hkristan ni sha htoi, ten rai taw, ngawn rai taw nga ai. Dai ten hta e anhte a hpunau Indian Hindu ni mung, Diwali nga ai aten rai nga ai. Nhtoi, kata na nhtoi nsin hpe e dang ai hpyen ten hpe shanhte gaw, dai hpe celebrate galaw. Dai sha n-ga anhte ni, hpa baw hpe kadai ni pa rai ta nga yang, anhte hpunau Yuda Jewish ni mung, shanhte a Hanukkah nga aten rai nga. Hanukkah nga aten hta e mung, shanhte wan shachyi ai, nta kaw shachyi ai, shinggan kaw shachyi ai, grau nna shanhte a Second Temple ngu ai, shanhte a nawku Htingnu kaba hpe grai mazut ai, gumshen ai, ndai Greek hkawhkam Antiochus Epiphanes ngu ai wa, sa ahtu ayai kau ai hpe e, shaloi e, hpa nga mat sai. Nawku Htingnu ngu gaw aten hpring wan shachyi ra. Nawku hpung dai Htingnu hpe e, ndai hku rai nna jahten kau shaloi gaw hpa shachyi na lam n nga ai. Rai timung, nawku hpung ndai ni jahten sharun re lu kata kaw e, wan kawk langai mi tam mu. Dai wan kawk hte e, shachyi ai shaloi gaw, dai wan kawk gaw sanit ya tup matut na grung ya ai. Dai shaloi gaw, kaga bai shachyi na wan ni mung bai tam la lu re hpe e, shanhte gaw dai ni Hanukkah nga myit dum ai. Dai gaw hpa baw ta nga, anhte ni ndai zawn re nna, ayak ahkak re pran sin dik ai aten hta rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe e myit mada shara nhtoi jaw ya nga ai, ngu ai hpe e myit dum na matu, Hanukkah nga aten rai nga ai. Anhte Madu Yesu Hkristu hpe hpang hkan ai anhte Hkristan ni mung, ndai shata hta gaw grau nna anhte sin mak nga ai mungkan kaw e, nhtoi du sa ai Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga nhtoi rai nga ai ngu hpe anhte myit dum ai hte e, anhte wan mung grau shachyi ai, anhte hkum anhte mung shadum la ai aten rai nga ai. Rai timung, dai ni tsawra ai nu wa hpung sha ni, nhtoi nga shaloi, ya anhte grau nna myit yu na lam law law nga ai. Ya anhte mu lu ai nhtoi mi sha n ga, ya anhte a I grau na ndai Diwali ni, Hanukkah ni a wan gaw hpa baw ta ngu yang, anhte shinggan kaw mu lu ai kabrim ai hpe n tsun ai. Anhte a yup, ndai myit mada shara n nga masai sin mak ai kata kaw e, anhte a kata kaw na shaleng ya ai, myit mada shara jaw ya ai nhtoi a lam hpe tsun taw nga ai. Anhte Npawt Hpang laika kaw anhte hti dat yu shaloi, Npawt Hpang laika 1 daw kaji 4 kaw e, Karai Kasang gaw tsun ai, shaloi Karai Kasang gaw, nhtoi tai u ga, ngu ai rai nna, nhtoi tai wa ai. Oh, shawng nnan e, hpa rai n nga gaw hpan e, nhtoi rai nga. Ndai nhtoi gaw hpa baw ta, i anhte ni, ndai Yuda ni gaw, Jews ni gaw, Chyum laika hpe akrit akrai hti ai, anhte gaw ntsa lam hti kaw na, aw, nhtoi rai nga, Karai Kasang nhtoi hpan ai, nga hku na sha, hti shalai gaw. Shanhte bai hti yu shaloi gaw, Rabbi ni hti yu shaloi gaw, ndai Karai Kasang hpan ai nhtoi ndai wa, jan shata shagan ni gaw hpang e she Karai Kasang hpan ai. Ndai jan shata shagan ni a shawng e hpan ai nhtoi gaw hpa baw ta? What is this light? Jan kaw na n re, shata kaw na n re, kaning re kaw na du ai nhtoi ta? I, anhte Chyum laika bai hti yu ga, Karai Kasang gaw nhtoi hpe hpan dat ai da, ajan hpe rai n hpan ai shaloi, i, shata ma hpe mung rai n hpan ai. Ndai nhtoi gaw hpa baw ta? Rabbi ni tsun ai gaw, i, anhte ndai gaw, anhte a kata kaw e, Karai Kasang, divine light ngu Karai Kasang hte seng ai nhtoi rai nga ai, nga nna, i, Rabbi ni gaw amyu myu rai nna, i, jan shata shagan ni a shawng kaw pru ai nhtoi, i, ndai nhtoi gaw, anhte gaja wa na mungkan ga ntsa sak hkrung jang, dai nhtoi hte hkawm ra ai. I, anhte a myi, hkum shan myi hte n re sha, dai kata na inner light, kata na nhtoi hte hkawm ai shaloi he, anhte n htu kataw na re. Nga dai majaw, ndai John the Cross ngu ai, ndai Doctor of the Church, yeah, ndai hpunau Catholic ni gaw, yeah, doctor ngu jang gaw grai, ya du hkra pyi marai 37 ram hkang nga ai, Catholic Church gaw shaning 2000 ning, Doctor of the Church ngu se, ngu gaw, i, anhte ni Anselm nga zawn re ni, grai mying kaba Augustine nga zawn re ni hpe gaw doctor, ya anhte Protestant ni gaw grai law ai. Ndai John the Cross gaw hpa baw tsun ai ta ga, if a person wishes to be sure of the road they tread upon, they must close the eyes and walk in the dark, using the light within. Nang gaja wa nan, ye, sin mak ai mungkan kaw nang hkawm na nga yang gaw, da, na a myi di kau na hkawm ra ai. Myi di kau na kata kaw rawng ai awan hte hkawm na matu, rai jang hte nang n htaw katu ai, n htaw, n galau, n kahtu galau ai lam hpe e tsun dan ai. Dai gaw myit masin kata na enlighten ya, anhte mu lu ai lam hpe e tsun ai lam rai nga ai. Dai majaw anhte ni nambat langai Hanukkah aten hta e, anhte myit mada shara ngu ai myit, anhte mu ai hku, myit mada shara hku na anhte yu ai shaloi mu ai nhtoi hpe e, anhte tsun ai lam rai nga ai. Nsin kata kaw htoi ai lam. Anhte nhtoi, nsin kata kaw anhte hkawm ai shaloi gaw, anhte myi kata na, myi asan sha n mu jang gaw yak nga ai. Yan dai gaw, anhte Chyum laika gaw Madu Yesu Hkristu tsun ai ga hpe e, anhte ni hti yu ga. Madu Yesu Hkristu, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 6, 22 kaw na 23 hta e ning nga. Dai gaw anhte ni yu ai shaloi gaw, na a myi asan sha, na a hkum ting, na a myi asan sha rai nga yang gaw, na a hkum ting ahtoi nga na nga ai, na a myi n kaja nga yang gaw, na a hkum ting n san nga ai. How you see, nang gara hku yu ai ngu grai ahkyak ai. Na myi atsawm sha n mu jang, nang myi hku na asan sha n rai jang gaw, na hkum ting mung sa nang mu ai yawng hkra mung sa chyang ai. Dai majaw perspective ngu grai ahkyak ai. Anhte mungkan ga ntsa sak hkrung ai shaloi gaw dai, anhte gara hku mung mai mu ai. Gawm langai mi kaw mung, makau mi gawm gaw hka daw mi rawng jang, makau mi gaw, daw mi ma mat sai, nga na i negative hku na daw mi ma mat sai le. Makau mi gaw dai daw mi re gaw, hau, daw mi naw hpring nga ai. Everything is perspective. I na, nta hpu kanau ni, nta dinghku masha ni gaw, anhte n re hku na, myi sin ai hku na, myi n hkam ja hku na anhte yu dat jang gaw, yawng hkra gaw, anhte myit htum na zawn re hkrai. Rai timung, dai gaw Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, anhte myi hkam ja ra ai, gara hku yu ai, ngu ahkyak ai lam hpe e, anhte mu lu ai. Dai majaw, anhte ni kasa Pawlu tsun ai laika ni hpe anhte hti yu shaloi, Madu Yesu Hkristu hta da, in Christ, through Christ ngu ayan shagu lawm ai, ga yan shagu gaw yu shaloi, mungkan ga ntsa sak hkrung ai shaloi, anhte gaw, ngai hku na, ngai naw san di hku na yu ai, ngai a machye machyang hku na yu ai, ngai hku na dawdan ai shaloi gaw, n re hku hkrai hkrai, myit htum na zawn re grau sin mat wa hku, masha wa hpe mara chyu mu, ndai wa gaw dai hku di, wora wa gaw n re, ndai wa gaw dai hku re. Dai gaw Madu Yesu, ndai, anhte shinggyim masha ngai naw san di a myi hku na yu shaloi gaw, langai mi mung. Rai timung, kasa Pawlu tsun ai gaw, nang hpa baw hpe galaw ai rai timung, nang hpa baw hpe tsun ai timung, kaning re wa galaw ai hpe yu ai rai timung, hpa baw ta, through Christ, Madu Yesu Hkristu hku nna, dai re gaw nhtoi ngu gaw, anhte mungkan ga gaw yu shaloi, Madu Yesu Hkristu a kaw na jaw ya nhtoi de yu dat ai shaloi gaw, anhte gaw chyeju shakawn na lam, kabu gara na lam, anhte hkrai hpring tsup nga lam hpe mu lu ai. Anhte myu sha ni, Madu Yesu Hkristu ndai ten hta anhte Wunpawng Meshiya du sa ai ten, anhte laklak lai lai rai nna, grai rai nna, anhte hkam la n re, anhte a kaning re ai ngu ai hpe, kaja wa hpa baw re ai ngu hpe anhte ni mu ai, Madu Yesu Hkristu hku na anhte a sak hkrung lam, ngai gaw kaning re, anhte myu sha ni gaw kaning re rai nga, Karai Kasang a tsawra hkrum ai ni gaw anhte rai nga ai ngu hpe anhte gaw mu ai. Dai hpe mu kau dat jang gaw, anhte ni gaw kabu gara ai lam hte anhte ni hkam la ai lam hpe lu ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu a mungkan ga nhtoi rai nga ngu gaw, dai ni anhte ni lam shagu hta e, anhte Madu Yesu Hkristu hku na anhte mu ai shaloi gaw, ngai kadai rai nga ai, ngai hpe Karai Kasang gade ram tsawra ai ngu mung, Chyum laika tsun ai n re, masha ni tsun ai n re, Madu Yesu Hkristu a sak hkrung lam hku na ngai gaw gade ram ngai manu dan nga ai, ngai gade ram tsawra hkrum ai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu hku na ngai gaw nye hkum ngai bai mu la ai. Nang mare langai ngai hpe tsawra ai ngu, lai wa sai aten ni hta gaw, da Chyum lai Hebre laika gaw tsun ai, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe tsawra na, amyu myu myihtoi ni hpe dat ai, amyu myu dat ai. Rai timung, ya jahtum na shani gaw Karai Kasang gaw shi nan shinggyim masha tai wa ai. Dai gaw, ngai hkum ngai hpe yu ai shaloi pyi, Madu Yesu Hkristu hku na anhte yu dat ai shaloi gaw, anhte gaw lawt lu ai, nhtoi mu lu ai lam hpe anhte mu lu nga ai. Nambat lahkawng gaw anhte ni matut nna anhte sak hkrung lam hta e yu ai shaloi mung, ndai Madu Yesu Hkristu anhte hpe jaw ya ai, Madu Yesu Hkristu hku na anhte yu na lam ahkyak nga ai. Anhte ndai ten hta e shangai ai Madu gaw, grai, ya Madu Yesu Hkristu hku na yu ga, nga yang gaw, shi gaw, u shat wa kang kaw e shangai chyinghkai sa wa sai. Ama, vulnerable rai nga ai. Mungkan ga kaw shi du sa wa shaloi mung, ndai zawn rai nna, ma chyangai ni, amyu myu hpa makawp maga lam mung n nga ai, dai hku na Karai Kasang gaw du wa rai nga ai. Karai Kasang gaw madin amyu myu hpe e lai di kau da na du wa ai Karai Kasang rai nga ai, ma chyangai. Ndai zawn rai na anhte ni mu lu nga ai. Anhte Madu Yesu Hkristu gaw anhte a nhtoi rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a nhtoi hku na anhte yu na matu ahkyak nga ai. Dai sha n-ga, anhte nan mung nhtoi rai nga ai. Myit sha Hannah tsun ai, nang moi ya gaw, "You are the light of the world," nga tsun ai da. Ngai myit gaw, "Jesus is the light of the world." Madu Yesu Hkristu mung dai hku anhte hpe tsun nga ai. Shi nan mung, "Ngai gaw mungkan ga nhtoi rai nga ai," ngu tsun ai, dai gaw n htum ai, Madu Yesu Hkristu gaw. Hpa baw hpe tsun ai, "Nanhte gaw mungkan ga nhtoi rai nga ai." Anhte hku na masha ni mu na hpa baw ta? Anhte ndai ma ni, ndai mungdan kaw e grai popular byin ai ma ni kaba wa she mahkawn ai gaw, "Anything you can do, I can do better," nga mahkawn rai nga ai. Nang lu galaw jang, ngai grau lu galaw ai, nang ndai lu galaw i, ngai grau lu galaw ai, nang lahpyaw chye hpyaw ai, ngai grau chye hpyaw, nang mahkawn chye hkawn ai i, ngai grau chye hkawn ai, nga mahkawn, grai ma ni lapran kaw hkrit tsa wa sai. Ndai hte maren, Madu Yesu Hkristu mung, ngai lu galaw ai hte maren, nanhte lu galaw na ra ai. Dai hta pyi grau lu galaw na lam hpe Madu Yesu Hkristu tsun ai. Yawhan laika daw kaba 14, 22 kaw na 14 kaw anhte hti yu shaloi, nanhte hpe ngai kaja wa teng teng tsun made gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai galaw ai amu lu galaw na ra ai. Dai hta grau kaba ai amu mung lu galaw na ra ai. Kaning rai nme law, ngai gaw Wa hpang de wa na nngai. Shing rai, Wa gaw kasha a marang e hpung shingkang lu la hkra, nye a mying gang nna, nanhte hpyi mahpyi ngai madat ya na nngai. Nanhte nye a mying gang nna, ngai kaw lama ma hpyi myit yang, hpyi ai hte maren ngai madat ya na nngai. Madu Yesu Hkristu gaw, ngai lu galaw ai, ngai hpe kam mu, ngai zawn, ngai lu galaw lam hpe sha am nga mu, nga n nga ai. Ngai lu galaw hte maren, nanhte mung lu galaw na ra ai, da. Dai hta n-ga, ngai lu galaw hta pyi nanhte grau na galaw lu na, you can do greater things, nga na tsun ai lam hpe e anhte mu lu ai. Anhte Karai Kasang gaw, anhte, ya, ngai, ndai jawng ma ni hte laika sharin ai shaloi, kasa laika zawn re ni sharin ai shaloi, ha, i moi na kasa ni gaw, grai rai na chyoi pra ai wenyi hpring nna, machyi masha hpe mung shamai shatsai ya lu ai, Pawlu, Petru nga zawn re ni gaw, si ai ni hpe pyi law lu jahkrung ai. Ndai zawn rai nna, grai lu galaw ai ahkying aten gaw lai mat sai i? Dai ni gaw n rai sai i? Dai gaw labau kaw sha rai sai i? Mau na zawn re ai, chyoi pra wenyi hte n-gun galaw lu ai gaw, ya ndai prat gaw dai hku galaw ai ni n mai byin mat sai i? Nga na, amyu myu, anhte ni myit yu ai hte e san ai aten mung, san nga ai lam hpe anhte mu lu ai. Anhte ndai gaw tsun ai, nanhte hpyi mahpyi, nanhte nye a mying gang nna ngai kaw lama ma hpyi myit yang, hpyi ai hte maren ngai madat ya na nngai. Anhte ndai Alexander the Great gaw, shi mung, Madu Yesu Hkristu ram sha sak hkrung ai, sak 33 ning ram, mungkan ting hpe e, Hellenization ngu ai Greek ယဉ်ကျေးမှု hpe yawng hkra shachyam shabra dai ni du hkra, shi a lachet rai nga, anhte ni philosophy amyu myu sharin taw nga ra, Greek ga sharin ra ngu shi rai nga. Shi gaw mungkan ting hpe e, Sinna mungdan na Sinpraw de, shi gaw ting sa wa, India du hkra du mat na, shi ting na lam nga mat jang, dung hkrap mat ai mungkan n nga mat sai kun nga i? Shi gaw grau na majan hta e kungkyang ai sha n-ga, shi a myit hpaji lam hta mung shi grai philosophy hpe mung shi grai sharawng ai. Sara ni mung gaw, Korin hkan na, Athens hkan na, dai ten na sara kaba ni, philosopher kaba ni hpe shi gaw shaga la na sharin shangun ai, jawng ni, Greek jawng ni, university ni hpe shi hpaw shangun ai. Shi a sara kaba langai mi gaw lani mi, shi kaw e, shi gaw project langai mi galaw na matu, shi a, ndai Alexander the Great a, ndai banda yi mu, treasury minister wa kaw e, gumhpraw hpyi ai da. Ndai philosopher wa gaw, ndai, ngai ndai project galaw na matu, ya na nga 500 million she nga nga ta. 500 million ra ai dai jaw rit. Alexander the Great kaw na, ngu tsun ai shaloi gaw, minister wa gaw, dai u gra hku na, dai ram law ai kaja gumhpraw, grai n mai byin na re, ngu tsun ai da. Ndai, anhte nang nang dai zawn re jawng hka galaw mayu ai majaw, galaw. Ai shang gaw shi, ndai philosopher wa gaw, hpa baw tsun ai da. Rai yang gaw nang, Alexander the Great hpe e, ngai ndai gumhpraw hpe hpyi ai, ngu ai, sa tsun dan ya rit, ngu tsun ai. Dan jang ndai wunji wa mung, banda yi wunji wa mung, na sara ndai na na wa gaw da ngai hpe e, ndai ram gumhpraw hpyi nga ai. Dai ten na gaw, 50,000. Ndai ram gumhpraw hpyi nga ai. Gara hku di na, ngu tsun ai sha. Dai shaloi Alexander the Great gaw hpa baw tsun ai ta? Kalang ta, shi hpe kalang ta ndai gumhpraw jaw u da, shi hpyi ai hte maren jaw u da. Hpa majaw nga yang gaw da, ndai wa gaw da, ndai philosopher wa gaw, ngai gade lu su ai ngu ai hte, ngai gade jaw ya chye ai ngu ai hpe shi gaw, chye ai majaw ngai kaw hpyi ai rai nga ai. Ngai hpe shi arawng galaw ya ai rai nga ai, nga na shi hpe kalang ta e jaw shangun ai lam hpe mu lu ai. Anhte lang la rai, oh, ndai wa dai ram sha mi lu jaw na kun ngu, anhte na shayawm hpyi ai zawn, htuk ai hku hpyi ai zawn, n mai byin na kun, ndai ahkying aten hta gaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai, shi hta pyi grau galaw lu ai magam bungli hpe galaw lu na re nga gaw tsun ai rai timung, na wa re, dai mi naw, ram daw sha hpyi yu ga, nga na anhte a myit jasat, anhte na rational hku na hpyi ai hku rai. Ndai gaw n rai, ndai wa gaw 500 million. Hpa majaw, nang gaw lu ai sha n-ga, you are wealthy, and also you are generous. Nang gaw n hpaw n ya, jaw ya ai myit jasat nga ai wa re, nga hpe kam ai hte hpyi ai. Shaloi gaw, Alexander the Great mung, ndai wa ngai hpe shagrau sha-a ai lam rai nga ai. Dai majaw, kalang ta nga ai hte yawng hkra jaw, nga na jaw ai lam hpe e mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte gaw Madu Yesu Hkristu hku nna, anhte makau grup yin hpe anhte ni, Madu Yesu Hkristu ngu ai nhtoi hku nna anhte gaw, anhte manaw manang ni hpe mung anhte yu nna, anhte ni hkam la lu ra. Dai sha n-ga, anhte hkum, anhte hpe mung, Madu Yesu Hkristu hku nna anhte mu na ahkyak ai. Madu Yesu Hkristu gaw dai sha n-ga, nanhte mung, dai majaw tsun ai, nanhte langai, nanhte shada tsawra ai hpe mu ai shaloi, masha ni gaw yu nna, sumsing lamu na Karai Kasang hpe e, shanhte gaw chye na shakawn shagrau lu mu ga, da. Dai shaloi gaw, nanhte ma ma hpe htawng madun ai shaloi gaw, nhtoi tai sai ga rai nga. Nanhte a tsawra myit gaw Karai Kasang a tsawra myit hpe htawng madun ai shaloi gaw, ndai gaw nhtoi rai nga ai. Dai gaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai, ngai hta pyi nanhte grau nna galaw lu na re. Dai majaw anhte Christmas nhtoi ngu gaw, anhte nan rai nga ai. Ndai gaw e, laika ga, ndai sara kaba langai mi hpa baw tsun ai ta nga yang, nsin kata gaw anhte ni hkawm taw nga shaloi gaw da, Rumi gaw hpa baw tsun ai ta, nsin sin la nga ai le, anhte hpe htoi ya na gara kaw rai nga ta ngu tam ai shaloi da, shinggan de hkum yu da, nsin grai sin ai shaloi gaw, nang mi hte nhtoi tai nga na re. You might be the light Don't even look for the light. Kalang lang anhte gaw, wora kaw na rai wa na kun, ndai wa rai wa na kun nga anhte ni gaw, i anhte kam na zawn re hpe kam tam taw nga. Rai timung, ndai nsin kata gaw, nang sin taw nga wa he, nang mahtang he nhtoi tai lu nga ai. Anhte mung nhtoi rai nga, anhte ngai Sharbrang li sakse hkam ai galoi mung myit dum taw nga ai. Shi dai zawn rai na, grai rai na nsin sin nga ai ten hta e, Robert hpe e shanhte nta masha ni hkam la lu ai. Robert ngu ai wa gaw, shi a grai sin ai nta kata kaw rawng nga, shachying hkyen kata hku na shang wa ai, nhtoi hte bung ai. Ndai, anhte masha hkum shagu mung, manang langai ngai a nhtoi tai lu nga ai. Dai hpe malap ga. Kalang lang gaw anhte ni Madu Yesu Hkristu kun, wora wa kun, ndai wa kun hkan, anhte rai nga ai. Na a mani sumsai ai nsen, na a tsawra ai nsen, na a shakram dat ai lam gaw sin nga ai shara kaw e nhtoi tai ai. Dai hpe e anhte ni myit dum let, anhte Christmas shata hta e matut nna anhte htoi na lam nga ai. Chyeju kaba sai. Anhte ten hta e, anhte nawku hpung hte seng ai lam ni a matu anhte ni rau sha kyu hpyi shang sa wa ga.